Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanca terus ari Studio B, RTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu, 14 hari 4, 2025 mulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah bisi ngabas gaya pemansang projek ngadu ke jalai penyuluk nanga Penebak Ulu Penebak Ulu Layar bedau lama ke udah. Ia ke mega Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Madah suah agi meresa meda engau semak agi tu dipejalai ke bak sitak ia kena nentu ke projeknya dipejalai engau lancar serta tembuk nitih ke timpuh ke udah ditetapkan. Maya bengkak perkara TBC di Bantai serta di Keranau begulai ngau agensi ti berjalai ke projek tu. Bala konsultan ngau kontraktor pasal penanggul ke ditapi bak palan projek ngau langur kena mutar ke penanggulnya. Skop projek tu nyengkau mengangkat ke pemanah jalai ke udah bisi panjai 4.8 km ti bersambung ke tiga buah rumah panjai ianya penyuluk nanga Penebak ngau Penebak Ulu. Projek tu diadang temu bak tahun 2026 ila. Semua orang patut bergempuan mutar ke penanggul rama ke nyadi bak raban nebia. Menteri Orang Indo, Ruang Bilik ngau Pemansang Raban Bangsa, Datuk Seri Nancy Sukri madahka sidak nerima mayuh riput pasal penanggul rama nebiak miet bak media sosial. Ia madah tebal lagi kes nyadi bak rumah raban orang ti serantak kelimpah hari bak sekolah ngau komuniti. Kes beleman ngau anak miet megak dipelabak berpun ari mendak video ke nak menuku bak platform media sosial. Nya alai yang angkat ke urang besai tuai ngau apa inai pasal pangku pengawak mersa utai ti dipedak bala anak bak media sosial kena nyeliah sidak terundak-rundak. Datuk Seri Nancy maksud kerja tu bak pengerami Ramah Tamah Aidilfitri 2025 ke diatur kajiranan Mesra Pantai Damai di Kampung Rampangi, Kuching. Pengawak ngempuang tiga agensi utility nyediaka air ia ianya UPS Air Kuching KWB, UPS Air Sibu SWB, engau UPS Air Utara laku dekat diputus ke bak bulan 6 tu ila. Menteri Utility ngau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi Madah, pengawak ngempuang tiga agensinya jadi siti entiti diatuk benuang bak rengat ke penudi. Pengawak bergempuang tu ngemuan tuju dekat ngatur serata ngangkat ke pemanah. Pengawak ngatur nyedia ke air di serata Sarawak. Kita dalam uh, peringkat terakhir untuk menyatukan uh, tiga agensi uh, air iaitu uh, Kuching Water Board, Sibu Water Board dan Laku Management sebagai satu entiti dan kita sudah mempunyai um, nama bagi entiti yang berkaitan dan ianya dijangka akan dilancarkan pada secara rasminya pada bulan Jun depan. Yang maksud kerja tu ngagai media maya bak rumah terbuka Aidilfitri Upis Menteria ke diatur bak Palan Awam Borneo Kuching BCCK kemari. Tajapia yang madah ke UPS nyedia ke air menua pesisir Jebal nadai bisi kaul ngau pengawak bergempuangnya nakak ke diatu. Sama bisi datai nguluk pengerami tu ianya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Projek ngagak jalai maru Marudi ke Marudi ti dekat dipejalai ke berengkah hari bulan 6 tu. Dekatnya dinyungkak pemansang ekonomi ngau pemansang kana menua pesisir lebih lagi di Baram. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, pengawak berumah ngau perintah lokal kemega Adun Marudi, Datuk Dr. Penguaman Gia Madah, infrastruktur moden tu dekat ngemudah ke pejalai engau muda ngemuka peluang ekonomi ti besar ngagai orang dagang di menuanya. Ia madah menudik ngemuan potensi ti besar bak pengawak dagang ke alai jalai alun ti manah agi dekat nyungka aktiviti ekonomi bak menuanya. Ia maksud kerja kunya maya berjadi ke pengerami Ramah Tamah Aidilfitri ngau Forum Usahawan ke diatur Dewan Usahawan Bumi Putera Sarawak DAMS Pampang Merudik di Merudik. Berbak ngunya Datuk Dr. Penguang muji pengawak ti berjalai ke DUBS Pampang Merudik ti pemaduk cakah berjalai ke pengawak di Sarawak. Ia madah raban nebiak ti berjalai ke pengawak dagang patut ngerebut peluang ti bisi disedia ke perintah dengan macam program ngau bantu. Pemansang kandang menua beraya ba sitak Dun Lamir ari baruh langur besai ti komprehensif nya atur ke manah ti disadang deka meri penguntung besai ngagai kandang menua di ti besemak. Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Doktor Ripin Lamat madah, tu nyengkaum pengawa ngaga sekula antarabansa ti deka meri pemaik kelebih agi ba dalam bidang pelajar enggau rayat di Bakam. Iya ngenang pasal jaku Premier sebedau lama ke udah maya aum besai tiga taun sekali parti PBB ba renggat pampang enggau menua pasal langur ngaga sekuar entarabansa nya siti ari langur ke timpuh panjai ti udah dikerandau. YB Premier respon malamnya madah international school nya akan dipolah di kawasan Berayak. Jadi Berayak dengan Bakam tu dekat. 5 minit. Ha, 5 minit sudah sampai. Jadi sudah pasti tempias untuk pendidikan dan juga kepentingan anak-anak kita, Bakam tu akan mendapat manfaat secara direct. Kelimpah ari nya, pengawa ngemansang ke sebuah mengeri palan ngelantangka ati enggau chara berenggat dalam timpuh 10 taun nengah langur besai. Pemansang kandang beraya tu mega deka muka peluang ekonomi ngagai peranak menua nya. Iya mansutka jaku tu maya pengerami Ramah Tamah Aidilfitri di Masjid Darul Khairat Bakam. Raban nembiak ti bisi ati masuk dunya politik patut nyikap diri nyadi siku ari ketuai jemah ila. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah, anang kelalu mikir pengawa ti dipangku maya masuk politik, tang perkara ti patut dikereja iya nya chakah ngawa diri enggau mensia mayuh. Yang paling penting ialah supaya masyarakat menerima kita dulu. Jangan kita minta rakyat menerima kita. Tetapi seharusnya rakyat secara automatik menerima seorang pemimpin, barulah seorang pemimpin tersebut dapat memberi khidmat yang terbaik untuk mereka. Iya madah pengawa nurun ngabas ngawal rakyat ba renggat raban bansa ukai semina kena manding ke sebana rakyat, tang mega nyadi ke lalau kena merambu polisi enggau inisiatif ke betul dikena mantu rakyat. Iya ke mega Naib Yang di-Pertua Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, mansutka jaku tu ba pengerami Ramah Tamah PBB Pampang Pelawan. Iya mega minta semua kaban PBB ngambi ke seruran nemu sereta nurun ngabas ngawal rakyat lalu anang telunga-lunga tajak PBB dipeda tegap dipegai Dun Nangka. Gerempuang enggau agensi ti ukai dikuasa perintah NGO Raban Bansa Melanau di serata Sarawak patut ditusun baru ngambi organisasi nya bejalaika pengawa ti beguna agi sereta manah. Sapit Menteri Langur Pemansang Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh madah, mayuh gerempuang enggau NGO Melanau di serata Sarawak enda tentu chakah bejalaika pengawa. Tegal nya iya madah ke besai guna nubuh ke gerempuang Melanau enggau NGO dikena ngetan ke adat, main asal enggau jaku Melanau, lebih agi ba raban nembiak rebak baru. Ketujuhnya sida bergempung enggau Dewan Bahasa dan Pustaka bejalaika pengawa nyurat leka enggau reti jaku Melanau. Kalau segi budaya Melanau ini dia, tidak tidak apa, tidak famous atau tidak terkenal dengan budaya tertulis, undocumented, itu verbal, secara lisan. Sebab itulah adalah penting kita bekerjasama dengan Dewan Bahasa dan Pustaka, bagaimana kita dapat membukukan, mendokumentkan banyak-banyak istilah yang sudah hilang dari pertuturan seharian. Iya mansutka jaku tu ngagai media maya ngulu pengerami Belanggar Meja Gerempuang Melanau di Sibu, Sibu. Gerempuang Melanau Sibu iya nya Gerempuang Melanau ke pemadu tuai di Sarawak ke diatu udah manggai 67 tahun. Berebak enggau nya, iya mega ngarap ke siti diksionari jaku Melanau ulih dikerembai ke agi nyengkaum jaku Melanau ke berbida nitih ke endur genturung pendiau raban bansa nya. Baka di Rajang, Matu, Daro enggau Igan ti enda sama reti enggau bunyi jaku. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia, Zon Maritim Miri ngetan kedua offshore support vessel kira 94 batu nautika barat Tanjung Lobang kena lemai hari 6 tu tadi. Nitih ke sebengkah penerang media ti dikeluar ke Direktor Zon Maritim Miri, Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia, Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Saad, madah ke kapalnya ditan ketiga dua iti penyalah ianya enda ngaga report pasal bertukar juragan ngagai pemesai. palan penyangkai kapal sereta enda mandangka sereta nganjung dokumen Domestic Shipping Licence, DSL, ti sah maya operasi meresa Operasi Maritim Malaysia. Iya madah Offshore Support Vessel dipejalaika 12 kru nyengkaum juragan peranak menua enggau rayat Indonesia ke berumur 32 nyentuk 63 taun ke ditan ngambi dipansik enggau silik agi. Kapal enggau semua sida ke ditangkap nya udah dibai ngagai palan alai ngetanka vessel Miri ngambi dipansik nitihka Ordinan Perkapalan Saudagar MSO 1952. Berita lumba enggau main. Bintulu sekali agi nyadi palan ngatur Bintulu Amateur Muay Challenge BAMC siri ketiga international ti deka diatur kena bulan 6 tu. Ba Naim Paragon Bintulu, Presiden Gerempuan Muay Thai Sarawak, Jumat Ibrahim madah, nyadi palan alai ngatur pekit tu beguna benar kena ngigap bakat baru ba main Muay Thai. Ngari ke menua enggau masuk Sukma 2026 ila. Inisiatif yang berlaku pada negeri Sarawak ini di mana Premier kita, YB Premier kita selalu menekankan agar Sarawak menjadi powerhouse, power sport. Dan inilah kita menuju ke arah itu. Ia maksud kerja aku tu maya ditanya pengarang berita bak pengerami Ramah Tamak Aidilfitri BAMC di Bintulu. Ia madah pemuja Sarawak nyadi champion bak pekit Muay Thai maya Sukma tahun Siti tu kemari. Nyadi ke bukti atlet menua tu oleh ngau berpekit bak renggat ke pemadu tinggi. Bak pengerami kesama ia megak bisik ngelancar ke poster rasmi pekit ti nyadi kelai ngatur BAMC siri ketiga. Pekit tu diadah mata penyerta ari dalam enggau luar menua lalu engaunya ulih negap ke agi penduduk Bintulu nyadi hub pemansang lumak ngau main Muay Thai di Sarawak. Beritanya tadi ngujuang ke nakak berita Aiban ke pagi tu. Ari sungai ke Tasiak Plastin dekat Merdeka. Ngau tu aku Desmond Ganai madah ke diri mupuk dulu.